шетта. Мубарик Ӏовдега шена лелла чан. Боху тасла сановьяна ма кхечи хьаьжи кунта. Ва хайрияти. Шена вирд даккха. Ва Къуръане ма хилла да пайхамар, Дала дехир вайна Хьаьжи Мубарак, Дала дехир вайна. Бакъду, хӀинца суна хӀун луур дара аьлча, со жима кхин ву висар ву. О, ИсмаӀил дерг валийтийша. Шеко яц, да. Иман, Ӏамалаш а юзуш хилла, бакъонна тӀетарш а герах хилла. Аш суьйре янаш Дала дагӀари вайна. И Махмуд седарчий дуьйре. Хьайга даллачу вай Дала ваду. Умматана вилхинчу елчана ваду. Со цу дийнахь Дала мерзича, Довлучу дийнахь вежарий гӀайгӀан ян хуьлучу Макке вели, вай Дала элчина вайтиша, дин кхайкхо волу. Элашна, сангараш ма йира, цу Ӏарбий тукхамашка къамелаш ма дайра. Иман хьакъайкъар, совдийла доьлчи, иман Ӏанир ца хьо гӀолде кхойкху. Асхьабаш ма лелира, шариӀата ва бакъо гӀолде кхайкхо. Дала декъала войла, Ӏуьйраниг мисканиг вестуш веа. Дала шена дуьйна ваттийна, валлу долу Дела хаккара кхийдочу дийнахь. ваша Хьамзат. Хьо дагӀар ялла шаза нана. Сан кховда белахь яга хьайга кховдийна бала. хьаста вай, дӀавига ву дуьнено, еха вай, тила вай тӀаьхьа. Бух боцу варцана. Я дуьне лаьттар ду, тӀаьхьара са долуш хила. Дуьнен чохь даима хила хенаш йиларх, Ӏожалла яхъелла. кхечи гӀарвеллера. баккха мулко дай шаьш хилла паччахьашна. Тишвелла вайнах дара чамленарг дара. Висур ву меттаха, валаран къехьанкад мериг бац. Вицлуш ву меттаха, ву дика Ӏамалаш уьзур яц меттаха. Вайн элчане безам бахара, йолхучуьра ца соцу. волчу шен деши чохь вара. Салам маршалла даийти хьоьга, хьо вазвинчу хьан Дала, шена гучу Ӏаш тӀе вола бахьа вайна. ШапаӀатана элча хьо юкъара ца хилахь, тӀехоуьйтур вац аьлла, буракъ дуьхьал елира бах. Дагестанчу иман Ӏайатта, шайтӀа мунепикъ гелдинчо. Дала шена беллачу балина собар дина махках веллачо. Иши Хьажи вала хье, муриди вала хье. Юкъе баханчу беттан нур санна, муридийн яхьаш нуьре йинчо. Дала шен устазана санна, шена Дала беллачо. Дала шена беллачу балина собар динчо. Хьовс волчу хьовдийна хье. Хьовдас халкъе кхайкхийчу цӀерачу дина вада хье. Ва нана, ДегӀастан чохь иман Ӏанарца дина бакъо ийбинчо. Усман. Делахь вон кӀантана шу дуьйхьун ишше, хӀара хаза дуьйхьун хаза шу, аса кегийча ша деш вовшах а тоьхна. Шайна зукар дахь, зукар деш а, тӀаккха назма олуш, назма олуш а. И шена и хӀокху чуьра дӀа шу гайтархьама, хӀара боху вайна и шуна лаарна, хӀокхо схьадалийна шу дуьйхьун. Суна Ӏаламат чӀогӀа дика хета, тӀаккха шу схьадаьхкина, шу дуьйхьуна тахана вайна хаза а хилла, шу дуьйхьуна Делан дуьхьа схьа а даьхкина, шайна молу хӀокхузехь зукар а дийр дош, шайна молу мовлад дешахь, мовлад доьшур дош, ца дешахь, и доьшур а дац, дешнехь. ТӀаккха шайн назма а, шайн хӀума, шайн кӀордалла, шайн сакъоьрур ду-кх аш шайна. Лулуш.